CNDD-FDD ramba! Abagumyabanga komera! Abakenyarugamba kenyera zigume! Imbonerakure duga imisozi! Abahumure humuriza igihugu! Nyene icubahiro Mana mushobora vyose, Mana y'Uburundi n'Abarundi, Mana ya sokuru wacu Petero Nkurunziza, Mana ya samwogo wacu Jenerali Ndayishimiye, nuhabwe icubahiro. Indongozi z'umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD, nyene iteka murongo inama nshingamateka, mukaba no mu nama nkuru y'inararibonye z'umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD, cegera c'umunyamabanga mukuru w'umugambwe n'umunyabigega mukuru w'umugambwe, mukaba musanze mu nama nkuru y'inararibonye, bubahwa mugize ubuserukizi bukuru bw'umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD, mwubahwa cegera c'umukuru w'igihugu, mwubahwa mushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi n'umutamukanyi wanyu, munyamabanga w'umugambi CNDD-FDD mu ntara nziza ya Bujumbura yatwakiye, bubahwa muri mu biro vy'inama nshingamateka n'abakenguzamateka n'abashingamateka n'abakenguzamateka mwagendanye, bashikiranganji ba leta y'u Burundi, bubahwa museruko w'ibihugu vyanyu ngaha mu Burundi, bubahwa abakozi b'Imana, bagumyabanga mwese, umwe wese yiyumve, tugire CNDD-FDD. Kuwa 16 Munyonyo ni umunsi mwiza twibuka intwari zacu zatwitangiye, eka mbere n'izikiriho. Ni umunsi kandi twibuka aho twasinye amasezerano yo guhagarika intambara burundu. Iyo bavuze burundu muvyumve neza, uwusubiye turakuramo. Byaraheze. Kuko benshi baguma bavuga ngo ni burundu. Burundu karafashe. Ni umunsi rero twatanguye hariya muri komine ya kera ya Mpanda na komine y'ubu nyene ya Mpanda, aho mu misa, reka mbere mu nyuma twahavuye tuja kuraba aho bene wacu intwari zitanze zishinguwe, na cane cane izazize twebwe nyene. Ntica ubwoko, ntica ubutegetsi bubi. Mwabibonye twagiye turagira ingorane ku rugamba, mugabo kandi ikibi kugwa birabaho. Ikibi ni ukucuvumbagara mu vyondo ukagumayo. Twarahagurutse, duhaguruka neza, turapanga igihugu bimeze neza. Nkuko nabivuze, si umunsi wo kuririra abaguye ku rugamba. Intwari ntiziririrwa, ziribukwa kugira amarangamutima yazo akuzemwo. Amarangamutima yaranze ba sogokuru kuva igihugu kibaho. Subira inyuma kuva kuri Ntare Rushatsi, uduge kuri Ntare Rugamba, uje kwa Mwezi Gisabo, ugende kwa Rwagasore, ugende kwa Ngendandumwe, uduge mu bandi bose gushika kwa Ndadaye, ugende kwa sogokuru. Arya amarangamutima yatumye intwari zihagarara neza, bagahagararira igihugu, bakakigwanira n'ubuzima bakabuheba. Arya amarangamutima niyo dukeneye katuzamwo, ico twita twibuka. Iyumvire nawe umeze arya amarangamutima akujemwo, raba ingene ubuhagaze. Rero nico gituma tuguma dusaba tuti twibuke, hanyuma twiyubake. Twibuke mbega barya abana b'i Burundi bitanze, aba bana b'u Burundi bahevye amaguru, bagaheba amaso, bagaheba ibipande vy'umubiri kugira tubatere iteka, twokora iki? Ni umunsi rero kuzirikana, gusubiza agatima mpembero, ukavuga uti mbe ndi umuntu, ndi Umurundi yasesewe amaraso. Ucuraba ivyo ukora rero, tangura ugire ico bita kugira umwiherero wiwawe muri wewe. Gira umwiherero, urabe wewe uhagaze, ukaraba mu mbavu abagukikuje, ivyo ukora uriko atera iteka bajya abana b'Uburundi bitanga. Ni umunsi wo kuzirikana. Rero sogokuru yavuze ati urugamba ntiruhera, ruhindura isura. 2093, 94, 95, utangura gushika mu 2003, bavuga tuti aho vyabereye ni kera. Eka, hariho n'urimbo aho vyabereye ni kera, duca umurongo kandi twacisha umurongo inkoho imwe. Ubwo ukavuga uti bidahindutse none tujahe? Raba bamama, utubebe turi mu barabara, inzu ziraturiwe, abantu bariko bariruka, byose akajagari mu gihugu. Uti turaciye umurongo kandi Imana ibiheze. Rega n'Imana irapange, ikavuga iti ntutinye Goliyati, fata imanate, shiramo akabuye, kubita mu jisho bihinduke. Bavuga Goliyati rwari uruntu runini, mugabo umengo kagize akantu gatoya, natwe nta na kimwe twari dufise. Mugabo kubera n'Imana ivuga iti narushe, amarira yambanye menshi, barya abantu banje baramerewe nabi, namwe nimwitange mwongereze mu bamererwa nabi, mugabo abaza mu nyuma bamererwe neza. Urumva rero urwo rugamba rwarabaye, rurarangira burundu. Ndasubiramwo, naho ndasubiramo, nawe nyene atari ari mu micungano yo ngaha, nawe nyene naje ndasubiramwo uwo munsi burundu. Hari abama bafuruguta ngo bogira, oya, vyi burundu vyaraheze. Uciyumvira mu ndoto, ukirota, Imana idufashe bimenyekane, nta gusubira inyuma. Ukigira iciyumviro ngo mbega ngo ubona turazibira. Sinzi ko Umurundi mushobora kuzirikana mumeze nk'abahumiriza, ubwo ntimuhumize cyane, kuko je sinavyemera guhumiza cyane ngo ucugumumirije. Ukaraba iki gihugu, ukiha nk'imyaka nk'ibiri, ukaraba ukamenya uvuga uti aha ni kw'isi, turi mw'iparadizo canke mw'ipurgatori, turamajaye agacerere cwe ku bikorwa abanyagihugu bose, ku bikorwa mu mitumba yose agacerere. Nani ntiri Barundi kugira nivyo ndiko navuga, kugira ni politike, sindiko nagira campagne. Murazi ko vyagenze neza. Oya, umwe wese narabe. Ibi rero biraboneka ko turiko turashika kwihangiro. Naho ngo sogokuru yavuze ati abasi bamaho wa muri kanuye, nta gusinzira umukondora zose, Uburundi bugona uri maso. Ivyo nabivuze ni basogokuru. Ukigonesha, mugabo rimwe rihumirije, irindi ribona bukebuke. Reka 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 reka, ni ibi rero aya marangamutima ya basogokuru atuzemo ruhinduye isura. Rero nibyo, twaragiye muri politike, turarwana urugamba rutoroshe, turaca mu mitego, turaca mu myonga, ingona zigomba kuturya, mbwa turajabuka. Umwe wese ntara yo kuva mu 2005 niwacu, ndani kwa ndani, ndani ya chama, ndani ya uongozi wa chama. Mugabo baragenda, twaragiye turacamwo, turaja mu muriro, ukawujabuka, ukabaza uti vipi? Ni wewe twari kumwe wagomba gupanga akarere, biragenda. Ubu rero raba aho tugeze, heza cyane. Na politike twarayigwanye kandi twaratsinze. Ubu rero urugamba rwaraye rutanguye, kuko bene gihugu mu 62 mwabonye hajya ujya mbonera kure rwa Gasore n'imbonera kure afite imyaka 30, sinzi ko yaranayishika. Twe tuvuga ko ari imbonera kure. Rwa Gasore n'imbonera kure, mbonera kure nico gituma abantu bazivuga nabi, tuzokwiruka. Yarahagurutse, yari umwana w'umwami. Umwana w'umwami arashobora kwigira akaba kw'isi hariho hose. Naho yogenda mu bwami bw'Ubwongereza akarondera umugore yo muronka, agenda mu bwami bwa Yorodaniya, si umwana w'umwami, si ubwami. Mugabo aravuga ati Abarundi bacu, aba bazungu ariko ducura uburundi na buhoro, jewe ndahagurutse. Arahaguruka kwe nene, bamukubitiye urusase ngaho aha kwitanganyika. Ntimwamubonye asinziriye, bamukubise urusase rw'abahigi, apana urugogo rusanzwe rw'igikoko, rurya bahigisha igikoko. Ahajya kwitanganyika niho baramukubitiye. Mugabo yaremeye, aravuga ati je nemera gupfa. Yego, uwo mubiri mugendana uwutange ku neza y'abandi. Yega mu mwanya mutoyi haba hasigaye ibintu bitagira ko n'intuzeye. Uritanga uti nditanze. Bagomba kwikukira 62, kwikura ko abakoroni batuzaniye amacakubiri akatumarira abantu. Mu 93 abanyagihugu bavuga bati ibi bintu byo gukurana bakoresheje kalashnikov, bakoresheje igwanisho, tukagura inkoho zikaza gukurana, bahanahana ubutegetsi, bihagarare. Bati teza kwitorera, umwe wese akagiramwo ijambo mu gushiraho indongozi. Uwa hariya Burkina Rusigabangazi, hariya mu Cankuzo muri komine Gisagara, agashira mu ijwi ringana n'ubikiriri. Ubikiriri ijwi ringana n'uri hariya ku mupaka. Ivyo nivyo bavuga bati 93, umwene wese demokarasi, umwe wese itorere ashimwe agira ijambo. Nivyo vyashiye rero bibandanya 93, tubatora babica, mugabo kirazira kwiranda, kirazira kuvuga ngo ndahevye birasi. Twavye dutarataza tuja ku rugamba, baratumara. Ega hari abibaza ngo zaradunda, ntizadunda, zarafata. Mugabo iragenda. Amasezerano kwa 16, amasezerano yasinywe, turahagarika intambara. Abantu ba mbere batagukundana intambara ihagaze n'abasirikari b'impande zose, abiwacu n'aba leta, kurwana mu nda. Umunsi umwe bapfa kuvuga ati intambara irahagaze, n'inkoho ishiraba hasi, gaca murwana mu nda. Abanyapolitike ngaha turi benshi, twe twenyene twankana. Abasoda nta ngorane, kuko urusase hariyo akantu gatuma urukundo kuko nta majambo avuga. None umuntu mutavuganye mwokwankana gute? Ega muriko muragwana ntimuvugana. Wumva kazwira karengana, akandi karengana, ukavuga uti, Karampagije kumengo gaciye ngaha." Nga ntaba yagututse. Rero mubonanye utwo tuzwira tutwaheze, muguma muca muba abagenzi. Rero ni iteka kwa 16 niho twahejeje urugamba rw'uko umwenegihugu ahabwa ijambo. Ni mu gitero cya gatatu turondera intwaro zisubiza ijambo abanyagihugu, bakitorera indongozi zibikwiye kandi zimvuga kure kandi zemera ubutegetsi buciye mu matora. Kuko hariho abantu uzibona bavumbutse 15, mwabonye ba Niyomba ari hajya. 2015 je ndibuka muri komine ya kera Kayogoro, hari Ibuga, abenshi barahaza bagwanya. 2015 itariki 13 hariho kampanye, hari mu matora, reka hariho kampanye. Hanyuma bariko baranyene bari muri kampanye, barababwira ati habaye kudeta. Abanyagihugu ati ninde yayigize? Bati niyo mbare ngo mu mbuto ngo tubandanye. Simbandanya rero, kaniho rero le 13 mai ngo tubandanye iby'iwacu, ngo nta ngorane. Urumva umunyagihugu ariyumvamwo akumva ni inguvu. Urumva inguvu z'abenegihugu ntiziharurika, zimeze nk'inguvu z'uruzi, umengo n'umuyaga. Sinzi wavuze ngo umuyaga agenda ushyire mu icupa uwuzane turabe, ntumenye iyo ziri. Umunyagihugu arashobora kukubwira yaborewe ngo nimuje hiyo, kandi biba biheze. Akubwiye yuko biba biheze, ngo babura ivyo bakora, ngo bagiye kwita amakudeta, ngo babuze ivyo bakora, ngo twibandanize basha, c'est fini. Urumva biri muri we, ni mu maraso. Avuga ati jewe natanze umwana ntiyitanze, dusubire inyuma. Urumva rero ni urugamba twarangije. Ubu rero aya matora twaraye tuvuyemo n'urundi rugamba rwatanguye, twikukiye tugashika mu ntwaro twitora indongozi. Oya, turakeneye irasiyo natwe, iterambere. Twaraye rero twinjiye mu iterambere, batoye iterambere. Ubonye abantu bose, amakomine 42, oya, duhere ku mitumba, imitumba 3044 n'amakaroti, amazone 151, amakomine 42, intara zose, abantu bose, abanyamuji, abo mu bigwati, abo mu bariya bose mu mwonga, abo ku musozi, abo abakirira, abantu bose bavuze bati tugiye ku rugamba rumwe mu gutora. Ntimugire ngo batoye abagumyabanga gusa. Nimone 96 nayo abagumyabanga gusa. Ba SP bakunda kuza bavuga twenga ubu ni sawa ngo 97 mugasi ni mwebwe muga n'abandi barimwo, si abagumyabanga gusa, byose si abagumyabanga gusa. Muga bavuga bati oya, twerekane ko tugomba tubishyire hamwe, dushyire ingufu hamwe, turi twese. Haba hari ingorane mu gihugu, haba hari utugorane. Tugenda ngaha igitoro cyabuze ni gike, canke abakinya isukari, kuko n'isukari kavuga ngo isukari ngo birakwiye, canke umuntu agomba kuba akavuga ati isima vipi. Muga ivyo vyose duca tumera nk'igikoti. Igikoti abadimi imyimbati, igikoti uragikata kimeze neza, ugiteye mu kugira kimere kitaba kuma, gitanga ukaba kigakaba kabisa, ikavamo amazi gakaba, hanyuma imizi igatanga guseruka buke buke, ikatangwa ikaja mu ivu, igafata amase n'iki, ukazibona amabaraje mu mwanya muto y'isombe uca ukoze ubugari. Twarabipanze neza ukwa 2022, 2023, muri ndamukiza 2024. Twe twaraje gupanga turi ku kivi, tugira evaluation gusa tugejeje imbere ni heza, yego. Hari ingorane, yego. Zimeze gute? Kosora, tubandanye. Bimeze neza. Bihaye imyaka twihaye, eme ngira n'ubu kuva muri indwi, kuva ejo nivyo tuzoja muri retraite. Intumbero twihaye turiko turayishikako. Ibindi navyo tubona ari intamba, bivuga tuti nibi vyokogwa kwa 25 z'ukwa mbere ni ikoraniro kaminuza y'umugambi CNDD-FDD isanzwe. Reka ndani chapa kazi cha tubishiramwo cyo tubandanye. Murumva rero, reka tugende dushikane igihugu hamwe abana Burundi barakeneye ko gishika, abarundi bamerewe neza, bishira bakizana mu babo no mu byabo, barima bakimbura, bavyara bagaheka, batunga bagatunganirwa. Birashoboka. Ubu munsi rero tuvuga amajambo menshi, kuko ngira mwabonye indongozi zose, mwumvise amajambo nyamukuru bageze ravuga. Gusa umwe wese naraba ico yokora kugira ngo iriragi aba bana b'u Burundi, ibi bikorwa bakoze tubiheshe iteka, ntitubamare amazi. Umwe wese ahari, icyo ukora cyose raba ko igikora ku neza y'igihugu. Ukoze ku neza y'igihugu nawe urashikirwa kuri umunyenegihugu. Ukoze ku neza y'igihugu nawe urashikirwa kuko uri umwenegihugu. Umwe wese rero aze kurota ahinduka, avuga ati akane nagakosheje ngoma mpindure, hama ejo tubona intwari zindi. Nyesho mukuru w'igihugu yaravuze ati umwe wese arashobora kuba intwari, ntagire uwihebura ngo ntiyoba intwari. Mugabo kugira ube intwari, umugenzi wawe mukuru si umugore wawe cyangwa umugabo wawe cyangwa umwana wawe, ni igihugu. Ni igihugu. Umaze gufata igihugu ukagira umugenzi wawe, umugenzi donke wopfira bakoze ku gihugu, je nemera gupfa ubuhejeje. Ni ukuvuga usize ineza imbere, ineza y'igihugu imbere, nawe urashikirwa kuko nawe ico gihugu urimwo. Nivyo byonyene twohereza ko dushimira mwese. Uwu munsi nabonye yuko mwashyizemo n'akariro gatari gake kuvyitaba. Bare twabivuze hariya ku Mpanda kare, twadutangura hama tugaheza, barahagaritse guheza. Hari ibyo turiko turakora. Bavuze tuti uburyo dukoresha tugenda mu munsi w'intwari ibuga mu Kayogoro, birometero 167 uvuye ngaha, twese twese imodoka 1000, nuko ajya amayera y'igitoro mwahora mukoresha muba muyampa nkayaheza abarwanya, kuko na kare mwakinywesha. Umva bubahwa, usanga ufite nk'imodoka nka zine washizemwo 70 70, ilitiro 300, 12 millions nipe nubaka bangahe PM raba igitoro woshiramwo ugiye, kuko tari wari kuza mu Kayogoro. Raba rero sukonje gapero, twese byose birashoboka. Uhindura kamwe ukavuga ati icyo nari gukora uwo munsi ngomba nkore kijya. Twarihaye rero yuko uburyo twadukoresha, twe twafashe uburyo twakoresha mu buserukizi bukuru bwo gutunganya uwo munsi, tubushira ku ntara, kugira ngo hariho umupfakazi, hariho imfuvyi muga izwi n'abagumyabanga, avuga ati ijya ni n'umupfakazi, agaca avuga ati arakenye inzu yiwe irava. Dusanga abakerarugamba bagiye kubaka, bagateranya n'imbonera kure, zigafyatura amatafari, ukazibona babuze amabati. Natwe twagiye kunywa inzoga ngo mu Kayogoro, twarabihagaritse. Tutangwe tuyatware tugure amabati, tutangwe tugende tubafashe. Rero ni nico cyonyine cyahindutse. Mugabo hazogera nk'igihe tuvuga tuti twibukirize natwe twabonye ko hariya umengo hari n'inzuri, kuko bigenda birahinduka uko umwaka uza n'uwundi. Rero ntimuge ngo ntitukigira finale. Hanyuma bari nabonye bavyandika ngo kumengo finale barayiretse. Oya, ni inyene, kuko urukino rurashobora kurukina ari urwa finale. Uwo munsi wakinye finale rero, ntako nta éliminatoires zabaye. Twakinye finale, twagiriyeko. Mwiyumve rero, dushimire abaje kudushigikira, ibihugu biri ngaha nabonye bitari bike. Dushimire abakozi b'Imana hariya, Imana ibahezagire. Twaze Imana imbere, kandi muzorabe ukora n'umutima mwiza, waze Imana imbere, aho uca hose bavuga ngo umwasi agucira icanzo, yagucira icobo, Imana ikagucira icanzo. Uravye ivyo twaciyemo vyose, uri kumwe n'Imana ubona umengo uraprogressa kandi bigenda neza, bigenda neza. Dushimire ndongozi mu gihugu, mwakoze kuza kudushigikira mu mugambwe, mwakoze mwese, abagumyabanga bose n'abagenzi b'umugambwe n'abarundi bose. Uyu ni umunsi mukuru w'i Burundi, si n'umugambi CNDD-FDD, ni uw'abarundi, ko abarundi bari bakeneye kubaho bidegemvya, ni uw'igihugu. Duhamagare rero, ejo ni kuwa mbere, n'ibikorwa dukore, amaboko mu mpuzu, chapa kazi, umwe wese arabe ko ariko arakora kizoteza imbere umuryango wiwe, igihugu sawa, muga n'umuryango urimwo, kuko imiryango iteye imbere ihuje gitera imbere. Nico gituma dushimika ku muryango. Tugiye kugira inyigisho nyinshi, muga turi twafashe umutumba yuko ariho twotangurira isemo. Umutumba wicare utwereke umutumba ngene ukenera gusa, utwereke imikobeko uzoca, ibiti uzotera, ibizowuteza imbere. Umukuru w'umutumba yofuma amenya n'ubuswi bwaraye buberaguwe bw'inkoko ku mutumba, akamenya inkwavu ziriyo, ibintu biriyo, akavuga ati umutumba wanje mbonye ubutunzi dufise, tukuyemo amazu n'amatongo n'ibiki tudashobora guha agaciro, ubwo nyene dufise nk'ibintu bingana n'imiliyardi nka 10, kugira turabe ko imitumba yohiganwa mu iterambere, tukavuga tuti nuwuhe mutumba utunze gusumba iyindi? Mbe utunze iki? Bafise iki n'iki? Bihaye iki? Mbe nuwuhe mutumba wa mbere mu isuku? Abantu kuwa Mungu cyangwa ku munsi bavuye ku kazi boga, bakisiga amavuta, bakambara impuzu imeshe, abakerarugamba bagasokoza, bagashiramwo na ntuze na ca gitambara ca barahata. Hari igitambara citwa barahata. Abo mu Ruburunga barakizi. Iteka tukarondera ivyo twihaya, umutumba ukihaya ati: "Jewe abana b'iwacu mu mutumba kw'ishure barayiga, bakamenya, bicara heza." Tukagira ihiganwa. Umwubahwa mushikiranganji wa mbere, twarabivuganye, tugiye kwicara, tugiye kugira umwiherero. Ntushobora kuja mubona kazoza umwana yicaye hasi mw'ishuri, imbona kazoza umwana atagira igitabo mw'ishuri. Informatique biga ordinateur, bakazi kwisura ari imbeba. Ingorane tuvuga tuti: "Bihere, akajagari gahere, dupange abadukomokako." Twe twarasatuye igitiguro kikiri gito, reka dupange ibidogo twege, nta ngorane. Mugo umwe wese narabe uwo mutumba uko woba umeze mu gihe ata kintu na kimwe utobushize imbere byose, ukavuga ati: "Ku mutumba iki niki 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 niki." Umukuru w'umutumba akaba ari wagira commande y'umwavu, kubera ko umunyagihugu agenda ibirometero byinshi ari gusaba umwavu. Abantu bose ku mutumba, wewe wari hegitari imwe, hegitari akandika, bagaca bamuha umu agronome, agaharura umwavu, bakawurihira rimwe, bati: "Kuri uwo mutumba dukeneye itoni 5 z'umwavu." Hari abasoma bose bashobora kubaho bagira fraude y'umwavu, batwara muri Tanzania, batwara muri Congo gatifu, ariko commande y'umutumba. Ibi rero tuzobishikako. Twe twambaye urwaga mu mugambi, tugatumanuke dupange kuva mu mutumba, ntihagire na kimwe kiducika. Kubera ko umwana tumureka, ubu kera bavuga ngo umwana ni uw'Uburundi, ubu umwana ni imfyisi zabaye nyinshi, ugizuka imfyisi iramuhuhera. Kubera iki? Dupange mu mitumba, urugo rubeho, mugabo urugo rutegura, kuko mu rugo tutapanze, igihugu izoronka abantu badapanze, ko mu rugo ni muri usine y'abantu, icyo bakorera abantu. None none se arahandi hari usine y'abandi bantu? Urumva si muhira, si mu rugo. None iyo usine ikora abantu tutayifashe neza, wumva abantu tuzoronka bazoba bapanze? Oya, tusubireka, ntimuze muragira. Oya, ndababaze, iyo usine ikora abantu, tubishyiremo ingufu kugira umwana avuke, aregwe, akure, aramugwe, igihugu naco kironke abagabo n'abakenyezi biyumva, bijura n'ijambo, bahagarara hagize akagira ngo he, bakazira rimwe, bakavuga ati: "Subira inyuma." Bakora ijoro n'umutaga kugira ngo duhindure Uburundi. Imana rero ibahezagire. Turangize rero bifuriza ibikorwa vyiza kuva ejo muje ku kivi, muga muzirikana, murazirikana, ushitse ahantu ukazirikana ati: "Bibasha niko ndakora birashimwe mu ngiro ibyo bari bakeneye, ko ingene bari bakeneye ko igihugu kimera." Kandi ubizirikanye birashoboka. Ufise intege nke, rondera ugufasha kugira ngo ugire nyinshi, kuko nico gituma nta muntu yikwije. Urarondera ugufasha. Umwami agirwa n'abagabo, mugabo ukavuga uti: "Ndimwi." Uzosanga ejo igihugu kimeze neza, ko twe turabona ko harimo kandi ko gukweguka birimwo. Muri Kongo niho hari ubwoko bwitwa ngo Abarendu. Bari batubwira ngo hariho Abarendu. Abarendu umengo rivuye mu kurenduka. Natwe umengo hariho abantu barenduka, badindiza amadosiye, badindiza ibintu. Ikintu kitari gukorwa mu mezi 2 gikozwe nyuma y'imyaka 2, naho tuzoja. Ndababwije ukuri, cap cap, tunyarutse. Murakoze rero, Imana ibahezagire, tugire CNDD-FDD.